Пайхамар суннатаха ваххабизм хӀунда олу, муфтиято баха? Пайхамар суннатах ваххабизм хӀунда олу? Вайна ма хаьара ша муфтиятча, тахана лоруш йолу муфтиятча, и гур хьалха бахьана хаа деза цигахь цара и хӀунда аьлла. ТӀаккха муфтиятча ша тахана я ислам динан сагатдеш, я ислам дин дикалхьара аьлла хеташ, я ислам дин лекхадалахьара аьлла хеташ органаш яц уьш. Уьш государственный интерес защищать деш органаш ю. А царна новкъа долуш долу хӀума царна новкъа ду, вайна ма хаьара. ТӀаккха тахана, масалан, паччахьна дезаш дерг олу цара, паччахьна ца дезаш дерг ца. Вай кхета деза вай муфтият бохург хӀун ду. Тахана вай бохуш йолу, тахана муфтият ю шуна вай юьйцурш. Керист пачхьалкхаша муфтият ю шуна вай юьйцурш. ТӀаккха билггал керист нехаш ю. ТӀаккха тахана ша, масалан, тахана йолуш йолу церан устав эр ду-кх вай, цара еш йолу роль, цара дӀакхоьхьуш болу болх, иза адам дӀатеда, адам паччахьна реза дан, паччахь бохуш дерг тӀедаккха, царна дезаш дерг дан, тӀаккха и ма-хуьллу Делан Элчан суннат я оцу пачхьалкхан политикан дуьхьал догӀуш долу хӀума юхатоха Ӏалашо ю церан. Иза Ӏалашо муфтиятти Ӏалашо ю. Цара ахча а луш, официально, цара алам олу, дӀо царнахь интернет чу ваха а хойшина, бехаш болу даӀват деш, болу фитан деш берш олий, ахчанаш оьцу Западигара. Как раз таки ахчанаш оьцуш берш муфтиятера берш бу. Муфтият, то есть Россияс лела а беш, ахча а луш, шайн охрана а йолуш, массо а йолуш, оплачиваемый белхалой бу уьш. Ткъа, соответственно, церан задача ю, дӀахӀиттина задача ю. Дискредитация ю царах цхьаъ, масалан. Баккъала цӀена дин дезаш болчу нахана дискредитация ян еза, ян еза. Цу тӀехь болх бан беза, болх бан беза. Ткъа, соответственно, церан балхах болх бу иза. А цундела цара хьанал, паччахьаш хьанал де аьлларг хьанал до цара, паччахьаш хьарам де аьлларг хьарам до цара. Вайн масалш дукха ду вайн дийцича. Эшаршах лаьцна хуьлийла иза, никабашах лаьцна хуьлийла иза, джихад гӀазотах лаьцна хуьлийла и Украинехь, Сирехь и так далее. ТӀаккха и, масалан, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله». Цара лецира хьуна шайн делой, элой лецира хьуна цара шайн Ӏелимаш нахах. То есть керистий, жуьгтий цара динарг ду яра. Ткъа Делан Элчане аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, цара муха, оха со а ма вара церан динехь, оха-м ца дора царна Ӏибадат», аьлча, Делан Элчано хӀун аьлла? Цара хьанал динарг хьанал дора цара, цара хьарам динарг хьарам дора цара. Дорий аьлла? Дора аьлла цо. И ду царна Ӏибадат дар аьлла. И цундела и нах шайн паччахьашна Ӏибадат деш бу. ТӀаккха цара хьанал динарг хьанал до цара, цара хьарам динарг хьарам до цара. Цундела суннат новкъа хӀунда ду царна аша тидам бича? Суннат новкъа ду дерах. Тахана оцу суннато гучубоху и нах. Церан дин гучудоккху, церан Ӏалашо а гучуйоккху, тӀаккха церан бидӀаташ гучудоху, масалан, цара тӀекхуллуш йолу, Делан динан тӀекхуллуш йолу харцонаш гучуйоху. ТӀаккха, масалан, церан интересаш гучуйовлу суннат даьржича, суннат билгалдаьлча, суннат чӀагӀделча. Кхетий шу? Цундела ахь, масалан, хьо суннат лелош ву аьлча, хьуна цхьа просто так, хьо муха, типа, яра цхьа хаза вац аьлла йиш ма яц и церан. Иза экстремист ву ала деза цара, запретить ван веза цара, иза ваххабист ву ала деза, то есть клеймош тӀе тӀеетта деза. И клеймош тӀееттар тахана деана дац шуна. И клеймош тӀееттар хьалха дуьйна дахьа деана ду иза. То есть хӀинца тахана церан йолуш йолу и клеймо ваххабизм аьлларг ю. А ваххабизма, масалан, дӀа ойла йича, и хьан юкъе яьккхина ахь алахьа, хьо цецвер. Керист нах юкъе яьккхина и клеймо ю, масалан. В 19 веке Саудехь хилла пачхьалкхан юкъе яьккхина, англичанаший, туркаший юкъе яьккхина хилла иза. Иза, то есть цара хӀоттийна клеймо ю иза. ХӀунда аьлча, хӀунда хӀоттийна цара иза? Уьш Дела цхьаъ варе кхойкхуш хилла, то есть Саудехь. Дела цхьаъ варе кхойкхуш хилла, тӀаккха Дела воцчунна кхечунна Ӏибадат ма де бохуш хилла, Делера бен ма деха бохуш хилла, и, соответственно, тахана цхьа хӀума дан, хьо царна дуьхьало яхьаш, хьо царна цхьа цӀе тилла ма еза, и, соответственно, оцу меттехь цара цӀе туху. ТӀаккха цу тӀера хьадогӀуш ду иза. Цу тӀера хьадогӀуш ду иза. То есть и цӀе тиллара цу тӀера хьадогӀуш ду иза. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина а ду иза. «فمن يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا», аьлла. Шу даха дуьйлалахьа, шуна юкъахь ваха волавеллачунна дуккха а тайп-тайпана хӀуманаш гур ду шуна аьлла. «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين». Иштта и нах бекъабала буьйлабелча, нехан тобанаш нах бекъабала буьйлабелча, «فعليكم بسنتي», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша шуьга деш долу весет шен суннат ду шуна. Шен суннат тӀехь дазалаш. Ша битина болу халифаш буй, шена тӀехь битина болу шен верасаш эр ду-кх вай, шен верасашна тӀехь базалаш. Абу Бакари, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали ву-кх уьш, масалан, массо, мел йолу умматан барт хилла волу, и Делан Элчан виъ вараз. И царна тӀехь базалаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цундела иза вайн Делан Элчано дитина суннат ду. А ерш тахана Путин дин дӀахӀотто гӀерташ бу. ТӀаккха Путинан дезаш долу бусулба дин деза кхаьна, традиционный ислам деза кхаьна шуна ма хаара. Традиционный ислам дажа дан гӀерташ араяьккхина тоба ю иза. Ткъа цундела цара эр ду дера цара, харц цӀе туьллур ю, хьуна тӀе клеймо тухур ю, хьо хьайнехь дерг тракторист вуй, экстремист вуй бохуш, хьуна тӀе хӀуманаш дуьйцур ду. И тахана юкъадаьлла дац иза. Ибн Таймияс боху: «أكثر من يعادي أهل السنة هم أهل الأهواء والرياسة». Уггар чӀогӀа ахьлу суннат царний, суннат ахьлу болчаьрца царна тӀом беш болу нах, цаьрца царний мостагӀалла лелош болу нах муьлш бу аьлча, шайн дегӀан лаам тӀехь бохуш болу нах бу, паччахьан тӀегӀуьттина лаьтташ болу нах бу аьлла цо. То есть паччахьал тӀехьа лаьтташ болу нах бу аьлла цо. «لأنهم يرون أن في اتباع السنة سقوطا لمناصبهم». ХӀунда аьлча царна хаьа, Делан Элчан суннат тӀехьа ваьжча, шайн керара дуьне дӀагӀур дуй хаьа царна. «وبطلانا لأهوائهم». И шайн дегӀан лаамаш совцо езар юй хаьа царна. Цундела цара мостагӀалла леладо аьлла цо суннат царний. Шавкани дукха хан яц шуна хилла. Имам Шавканис хӀун боху? «العجب من هؤلاء المقلدين». Цец сенах вуьйлу хаьий шуна ша? Оцу нахе ладугӀучарах цец вуьйлу ша. «يتركون ما في كتاب الله وسنة رسوله». Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь доссийнарг, Делан Элчан суннатехь деанарг Ӏад дуьту цара, «ويأخذون بقول من لا عصمة له». Цул тӀаьхьа дӀатасало уьш мила ву ца хууш, я иза цӀена ву ца хууш, я цӀена вац ца хууш, масалан, Делан Элча цӀена ма вай, Делан Элча къиношах цӀена ю сийлахьчу АллахӀ Дала. Мила ву ца хууш, мичара ваьлла ца хууш, сега къамелах дӀа а тислой, я «ثم يسمون من تمسك بالسنة», цул тӀаьхьа суннатах дӀатасабелла болчу нахана цӀераш тилла буьллу уьш аьлла цо. Цо хьахийнарг хӀун ду, хӀунда дукха хан йоцуш хилла волу дела, имам Шавкани массара къобалвеш, массарна вевзаш Ӏилма саг ву-кх иза. «متشددا وهابيا» олу цара. Масалан, сов тӀех чӀагӀбелла, то есть чрезмерникаш бу ерш, я ваххабисташ бу ерш олий цӀераш тирка буьллу уьш аьлла имам Шавканиса цу нахана. Цунах вайна хаа дезарг хӀун ду, тахана, масалан, цӀе тиллар ма ца, даже иза ша непосредственно цӀе хьалаьцча, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххабин тӀера хьадогӀуш ма ю церан и цӀе. ТӀаккха иза Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб ву. То есть Мухьаммад Абдул-Ваххаби кӀант ву иза. И цу тӀера Ваххаб, Ваххаб Делан цӀе ю шуна хаийта боху шуна. Ал-Ваххаб Делан цӀе ю. Абдул-Ваххаб Ал-Ваххаби лай боху ду. ТӀаккха и цара цунах тиллина ю и цӀе. То есть Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаба. Цун тӀехь бозучарний, я иза дукха везачарний, я иза дика хетачарний аьлла. ТӀаккха ша Мухьаммад ибн Абдул-Ваххабигара а ма дений и къамел. То есть Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб цо боху, тахана ша Дела цхьаъ варе кхайкха буьйлабелча, цара шена элира, цара шайна элира, цӀераш тиркира цара, и тавхьид Дела цхьаъ вар ца дезаша, ваххабия аьлла, цӀе яржийра цара шайна аьлла. Цо ша хьахош а ду иза. Ткъа цунаха, муха олу цунах цхьа, и бакъой харцой гӀовшаха тӀом бан йолаелча, по-любому церан и методашах метод ю иза. Бехвеш саг дуй, бехвеш. Тахана хьо дӀа ойла йича, тахана хьуна цхьа хӀума ала гӀерташ болу нах эр ду-кх вай, яра мичара ваьлла ву ца хаьа, хьаьнгара ваьлла ву ца хаьа, ва аса ду, аша хӀун лелийна а ца хаьа бохуш берша, дӀахьаьжча, уьш шаьш карабо хьуна мел берша, боьхаллаха, къиношаха дӀахьаьрчийна, царна тӀехьа дукха хӀуманаш карадо хьуна, масалан. Амма вай и Ӏалашо яц, вай Дела цхьаъ варе кхайкхар Ӏалашо ю. Ткъа цара шайга далаш дерг дийр ду, цара шайга далаш дерг дийр ду, амма вай Делан дине кхойкхур ду, тӀаккха Дела цхьаъ варе кхойкхур ду. Тахана вай бохуш дерг хӀун ду? Дала Къуръан чохь деанарг ду-кх вай бохуш дерг. Дала Къуръан чохь Дела цхьаъ ве боху, Дела воцчуьнга кхечуьнга ма кхайкха боху, Делаца накъостий ма лийца боху, цара лийца веза боху. Ойла йиша, муфтият ю, гӀазкхийн муфтият, традиционный исламе кхойкхуш йолу, цара Делаца накъостий лийца веза боху, и суннат ду боху цара. ИстигӀасат яр суннат ду. Делаца накъост лаьцча хьо вот хила везаш волу кӀант хуьлу-кх хьох. Хьо Делаца накъост вичхьана. Ойла йиша, и хӀума эхь ца хеташ, масалан, муфти вахана эхь ца хеташ, и хӀума дуьйцуш ву, масалан. Ткъа цундела, цул тӀаьхьа цаьрца, цундела ламо дугӀур ду цаьрга, масалан. Ламо дугӀур ду цаьрга. Делаца накъост вар суннат ду бохуш лаьтташ болу нахе ламо дугӀур ду, масалан, истигӀасатий ва хьанехь динигий бохуш дуй. ТӀаккха цундела вайна хаа деза, цара шайга далаш долу хӀуманаш бахьанаш дуй, бахьанаш, цӀе бехьяр бахьанаш дуй тахана. Иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьовсича, хӀун аьлла цунна? Ойла йиша, Элчан хӀун аьлла? Сахьир ву иза аьлла шуна, Элча волушшехь, Шайн билггала сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна луш караматаш йолушехь, царна и караматаш евзаш а йолушехь шайна юкъахь. И сахьир ву аьлла шуна. Сахьир боху, бозбуунчалла боху ду, бозбуунчалла боху ду. Иза колдун ву баьхна шуна, иза Ӏовдал ву баьхна шуна, иза жинаш тайна ву баьхна шуна, иза паччахьалла дезаш ву баьхна шуна. ТӀаккха цунна оха дуьнен мел йолу цӀе, мел йолу цӀе цара тиллина шуна. Оха дуьнен мел йолу цӀе. Цундела цӀераш цара туьрк, церан Делан мостагӀийн сифатех сифат ду, и цӀераш тиркар ду. Цундела цу хӀуманна тидам ца беш, Дела цхьаъ ван веза. بارك الله فيكم.